ita sempre importante, irmaun doben sira, halo reflesaun kona-ba oinsá ita uza ita-nia tempu. I ha'u hakarak ko'alia kona-ba tempu foun ba ita. Nu'udar kristaun, ita hotu ne'ebé fiar iha Aman, Oan no Espíritu Santu, ita tenke prepara ita-nia moris ba tempu foun. Ita tenke prepara ita-nia an ba tempu foun ne'ebé sei mai. I hodi ita tama ba tempu foun, ita presiza hatene buat ruma. Prepara an ba buat ruma. Molok hodi simu, hodi tama ba tempu foun. I ha'u konvida irmaun doben sira loke imi-nia Bíblia iha Isaías kapítulu 43, versíkulu 19. Isaías ou Yesaya, kapítulu 43, versíkulu 19. Ne'ebé Na'i Maromak nia liafuan hatete mai ita katak tebes Maromak, ha'u Maromak sei halo buat foun. Agora buat foun sei mosu mai. Imi sei la hatene ka? Ha'u sei halo dalan iha rai-fuik, no mós mota sira iha rai maran. Versíkulu ida-ne'e ko'alia kona-ba Na'i Maromak nia sei prepara milagre, ou nia sei halo dalan iha fatin ne'ebé fuik. Na'i Maromak sei tau mota iha fatin ne'ebé maran. Entaun, ita hatene katak ida-ne'e buat foun, tempu foun. Ita hotu gosta, tenke prepara an, tenke hakarak, hodi ita-nia moris labele sai moris hanesan baibain. Tenke tama ba buat foun, ba tempu foun. Maibé irmaun doben sira, hodi ita tama ba tempu foun, ou se hodi ita simu buat foun, ita presiza halo reflesaun uluk lai kona-ba ita-nia moris, kona-ba ita-nia hahalok. Saida maka ita presiza hadi'a, saida maka ita tenke muda, saida maka ita tenke hasai. Hahalok ne'ebé la di'ak husi ita-nia moris. Iha 1 Koríntius, kapítulu 11, versíkulu 28, igreja sira hotu kristaun iha mundu tomak, sira halo komuñaun, komunga, Santa Ceia. I Bíblia hanorin ita nu'udar kristaun, molok hodi partisipa iha komuñaun, molok hodi komunga, molok hodi partisipa iha Santa Ceia, Bíblia hanorin ita hodi halo periksa, ezame, halo análize iha ita-nia moris. Ita bele partisipa ka lae. Se ita sente katak ita seidauk prontu, ita tenke konfesa ita-nia sala, konfesa ita-nia pekadu, ne'e maka ita bele partisipa iha komunga, iha Santa Ceia. Iha kedua Koríntius, kapítulu 13, versíkulu 5, Bíblia mós dehan, halo ezame, halo análize iha ita-nia moris, hodi ita-nia fiar bele metin. Entaun, hodi ha'u atu tama ba tempu foun, ou buat foun ne'ebé ha'u hakarak, ha'u presiza primeiru halo revizaun kona-ba ha'u-nia hahalok, ha'u-nia moris, ha'u-nia atitude, ha'u-nia ko'alia, ha'u-nia jeitu ne'ebé ke presiza iha atitude atu muda. Entaun, iha pontu primeiru ne'ebé ha'u ko'alia ba kristaun sira, katak se ha'u hakarak tama ba tempu foun, ha'u presiza halo análize, periksa iha ha'u-nia moris. Tuirmai, iha pontu kedua, atu tama ba tempu foun ezije mudansa husik ba kotuk pasadu, husik ba kotuk buat ne'ebé la di'ak, no iha atitude ne'ebé diferente. Entaun, ita hatene, irmaun doben sira, se ha'u no ita-boot sira hakarak tama ba tempu foun, pasadu ou buat aat ne'ebé ke ita halo iha kotuk labele lori mai iha prezente. Ita-nia pasadu karik ladún di'ak ou la di'ak, maibé Na'i Maromak prepara buat foun mai ita. Amen ka lae? Entaun, ita-nia pasadu keta lori mai iha prezente. Tanba dala barak ita-nia pasadu la di'ak ou la agrada Na'i. I Bíblia dehan wainhira ita konfesa ita-nia sala, Maromak la lembra tan. Entaun, ha'u hakarak enkoraja kristaun sira, husik ita-nia pasadu ba kotuk, i hatudu mudansa ho atitude foun. Kedua Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia dehan, sira ne'ebé, rona lai. Segunda Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia dehan, sira ne'ebé hela iha Kristu, sira iha hahalok foun, atitude foun, komportamentu foun, jeitu ou maneiras ko'alia foun, karakter foun. Se akontese ba sira ne'ebé la'o hela ho Kristu Jesus. Irmaun sira komprende ha'u dehan amen. Ita haree, irmaun doben sira, iha Ezekiel kapítulu 36, versíkulu 26, Na'i Maromak ninia liafuan mai maka'as ba Ezekiel. Maromak sei fó fuan foun. Tanba tempu ne'ebá, povu ne'ebé iha fuan toos, lakohi hakbesik Maromak, lakohi kompromisu ho Maromak, lakohi ligasaun ho Maromak. I Maromak dehan ha'u sei troka fuan ne'ebé toos, i ha'u sei tau fuan foun, fuan ne'ebé mamar, fuan ne'ebé moos, espíritu foun. Entaun ita tenke prepara an ba tempu foun. Maibé molok hodi ha'u simu tempu foun, tempu foun tenke hahú uluk iha ha'u. Muda ha'u-nia hanoin. Romanos kapítulu 12, versíkulu 1 i versíkulu 2, Bíblia dehan, muda ita-nia hanoin, sentimentu sira ne'ebé moruk, ódiu, hirus, laran moras, buat sira-ne'e, ita tenke soe, Tanba ita-boot sira hatene, diabu tenta maka'as iha ne'e, iha ita-nia sentimentu sira. Iha Gálatas kapítulu 5, versíkulu 22 ba oin, Bíblia dehan, ha'u tenke iha fuan Espíritu Santu nian, ha'u tenke hatudu mudansa iha ha'u-nia moris, liuhusi ha'u-nia komportamentu, liuhusi ha'u-nia karakter. Ha'u bele rona amen, igreja? Wainhira ita ko'alia kona-ba mudansa, sempre wainhira ita simu tempu foun, ita tenke preparadu ba buat foun. Buat foun prodús iha ita kresimentu. Buat foun mosu iha ita esperiénsia foun, esperansa foun. Haree, irmaun doben sira, Segunda Petrus, ou Kedua Petrus, kapítulu 3, versíkulu 18. Segunda Petrus, kapítulu 3, versíkulu 18, Bíblia dehan katak wainhira ha'u tama simu tempu foun, ha'u tenke buras. Ha'u tenke sai buras iha grasa Maromak nian no koñesimentu. Rona lai, apóstolu São Pedro nia ko'alia, hodi ita sai buras iha grasa no mós koñesimentu, no mós matenek. Pastór, ida-ne'e signifika saida? Ida-ne'e signifika katak ha'u, se ha'u hakarak tama ba tempu foun, ha'u tenke hakbesik an ba Na'i Maromak. Ha'u tenke buka liután Na'i Maromak. Tanba dala ruma ema dehan, pastór, ha'u kristaun. Ha'u kristaun kleur ona. Maibé ita bolu nia la hatene halo orasaun. Ita bolu nia hodi lee Maromak ninia liafuan, nia la hatene lee. Nia ta'uk, nia nakdedar, ita bolu nia, husu ba nia hodi loke kapítulu ka versíkulu, nia la hatene. Entaun, Bíblia orienta ita iha tempu foun, ita buka sai buras. Hatene lee Bíblia. Hatene kapítulu no versíkulu iha ne'ebé. Ita tenke koñese liután Na'i Maromak ninia liafuan. Buka iha grasa, nakonu ho Na'i nia grasa, i nakonu mós ho matenek, koñesimentu Maromak nian. Ha'u bele rona, amen? Tuirmai, irmaun sira, wainhira ita ko'alia kona-ba tempu foun ne'ebé lori mós kresimentu ba ita. Iha Kolosus kapítulu 2, Kolosu ou Kolosense kapítulu 2, versíkulu 6 no versíkulu 7. Bíblia orienta ita iha versíkulu ida-ne'e kapás loos. Kolosu kapítulu 2, versíkulu 6 no versíkulu 7. Versíkulu sira-ne'e ko'alia ou hanorin ita ne'ebé ke hakarak moris iha tempu foun, hodi la'o ho Kristu Jesus. Uluk fali, Maromak ninia liafuan orienta ita hodi ita la'o ho Kristu Jesus. Maibé iha ita-nia tempu ema barak liu la'o ho buat seluk. Nia gasta ninia tempu ho buat seluk. Nia uza ninia tempu ho buat ne'ebé folin-laek. Entaun, igreja, iha tempu foun, mai ita uza ita-nia tempu ne'e la'o iha Kristu Jesus. Ha'u foin lembra hela Na'i Maromak nia halo mundu tomak. No buat hotu ne'ebé iha, iha loron hira, sé mak lembra? Iha loron neen. Iha loron neen Maromak halo buat hotu. Maibé, iha loron hitu Maromak dehan saida? Tenke deskansa. Maromak dehan durante loron neen ita fokus maka'as buat ne'ebé hanoin, servisu, atividade saida. Maibé iha loron hitu fokus. Hasai tempu hodi deskansa. Hasai tempu hodi hakbesik ha'u. La'ós iha loron ida-ne'e ikus de'it. Maibé Maromak ninia liafuan orienta ita hodi ita hasai tempu ba ema ne'ebé besik ita. Ita-nia família, ita-nia oan sira, ita-nia pai, mãe. Bíblia orienta ita hodi ita uza tempu foun ne'e. I ha'u hakarak enkoraja igreja hodi keta gasta tempu foun ho buat ne'ebé folin la iha. Maibé uza ita-nia tempu foun hodi enxe ita-nia hanoin, enxe ita-nia fuan ho Na'i nia grasa, ho Na'i Maromak ninia liafuan. Wainhira ita sai diferente, uza ita-nia tempu foun ne'e ho maneiras diferente, com certeza, komunidade, aldeia, suku, no fatin sira seluk, ema sira seluk ne'ebé koñese ita, sira sei dehan, maun, biin, alin, tiu, tia, ema ne'e diferente loos. Ema ne'e diferente loos. Lembra, husik bá kotu ita-nia pasadu. Iha tempu foun ne'e, hatudu hahalok foun. Amen ka lae, irmaun sira? Depois tuirmai ha'u atu remata. Iha tempu foun ne'e, ha'u hakarak enkoraja igreja hodi uza ita-nia fiar. Rona lai. Halo ezersísiu ba ita-nia fiar. Treina ita-nia fiar. Tiago kapítulu 2, versíkulu 17, Bíblia dehan, se la iha fiar, servisu mós mate. Se la iha fiar, hahalok la iha. Pastór, ha'u seidauk komprende, ha'u sei esplika lai iha parte espirituál. Ita la haree Maromak. Ita la kaer Maromak. Maibé ita fiar katak Nia iha. I tanbasá ita fiar? Tanba ita haree buat hotu ne'ebé iha. Ita rasik bele haree ba ita. Bíblia dehan katak ema hanesan du'ut. Iha ou du'ut matak. Ne'ebé lalais liu sai maran. Bíblia mós ko'alia katak ita hanesan saida? Vapor, vapór, anin. Derrepente de'it la iha ona. Iis ne'ebé ita iha mai husi Maromak, ita la haree. Maibé se ita taka ita-nia inus, la to'o minutu ida. Ita haree, irmaun doben sira, uza ita-nia fiar. Kedua Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 7. Se ita la iha fiar, ita la agrada Na'i. Entaun, wainhira ita uza ita-nia fiar, ita agrada Na'i, dehan Ebreus 11:6. Hebreus 11:6 dehan katak wainhira ha'u uza ha'u-nia fiar, ha'u halo Na'i Maromak haksolok. Maibé se ha'u la iha fiar, ha'u la halo Maromak kontente. I ha'u hakarak enkoraja igreja iha momentu ida-ne'e. Iha tempu foun ne'ebé Na'i Maromak fó ba ita. Maromak fó ba ita oras 24. Maromak fó ba ita loron hitu. Semana-semana Maromak fó ba ita. Maromak fó tempu ba ita. Uza tempu foun ne'e ho kualidade. Amen ka lae? Uza ita-nia tempu ho maneiras matenek. Keta uza tempu foun ne'e ho buat ne'ebé valór la iha, ho buat ne'ebé folin-laek. Rona lai, inan-aman sira. Ita-boot ne'ebé ke akompaña ha'u. Inan-aman sira, uza tempu foun ne'e ho ita-nia família. Oan sira, uza tempu foun ne'e ho ita-nia pai, mãe. Uza tempu foun ne'e hodi estuda. Uza tempu foun, pai, mãe, joven sira, povu hotu, hodi hakbesik ba Maromak. Tanba tempu hotu lalais. Ah, pastór, maibé ha'u la besik sira, ha'u la liga sira, sira la liga ha'u. La importa. Harii tempu foun. Keta husik buat ne'ebé, saida, ki'ikoan atrapalla ita-nia ligasaun ho pai, ho mãe. Buat ne'ebé ki'ikoan atrapalla ita-nia ligasaun ho oan sira. Bá hakbesik no husu perdaun. Bá hakbesik sira no hadi'a dalan. Iha ha'u-nia introdusaun ne'ebé ha'u lee testu ha'u dehan. Yesaya kapítulu 43, versíkulu 19. Na'i sei loke dalan iha rai fuik laran. Na'i sei tau mota iha fatin ne'ebé maran loos. Ne'e dehan saida? Tempu foun ba ita hotu. Uza ita-nia tempu foun ne'e ho matenek, ho grasa Maromak nian. Iha tempu foun ne'ebé Maromak fó mai ita, uza hodi sai diferente. Hodi sai hanesan Bíblia ko'alia, mina-morin. Wainhira ema besik ita, ema gosta tuur besik ita, tanba ita ko'alia liafuan ne'ebé mós loos. Tanba ita-nia karakter ne'e loos, justu. Tanba ita-nia hahalok agrada Maromak i mós ema sira. Uza ita-nia tempu foun ne'e hodi hakbesik an ba Na'i Maromak, hodi Jesus Kristu nia naran. Amen.